aniu meic kaguayna ta damclouna, damcloumei na hamh makna, every second khou kamei rui aniu ta duanglouna suaihiamlou bammei Ravguangc ta thuanckumei neihlamei ndauhpui tuang e. Kaneimei khou suanmei pang khou si suanliangmei ata, aram RBCC Centre Church khou pary keyna dinglou khang syan towloumei hei, meic rana kakhan pi ganv khou, mi hei Ravguangc tuang suaihiam pang khou suaihiam daihmei khat e twna chaklou e. Sei rui na kaneimei e, ata samei sa rey pi ganv khou ai lei duaklou e. Sei daw sw ngang dat khou ni, ai duak ni si simei tuang chwn thu nai e. Kamei rui na kiuna, sei kai mak khe tei thu tii dat mak khe, twna kamei rui na kiulou pu e. Na nei kachuna e, tabui bui bam sini na, sei daw khou thu kai ni the twna kakhanna kai tuang the. Pary hei meic kai ram kumna rav thay mak ge, meic kai ram kum sa thay mak ge, sa bammei pary tei kumna rav dat datna kum bam khang de aniu meic guayna, Ravguangc tuang latkaeng thu karan zat mak ge, kathan tan tan de mi tei meic guayna ta tiningtow katamloumei swna ding dat bam tuang de. Thuancku the. Meic guayna khang Tarung Baptist Church biak thangc rui, akai kaikhunc biak thangc rui na greetings phungcna guang e. Nangniw khou chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei suaihiam phamh phana naimei sw kan diu. Thay mak sina guang dinglou ni the, nang guang tuang e. Nang panty khou, apanty khou Ravguangc lev talou kummei, Khrista lev talou kummei hei zumei khang tei, nang tabui tii dat ni twna kakhan bam tuang cho, twmei tuang latthan bangc khou hei, duina na pary ravchap khou twna makumhna ningna guang e. Daenghmei dih ngamlung ai ding bammei hei, atuang tingkum chuina kathumh daw thu, aning swmei tuang panty khou ai lungc the. Ai kahawmei panty khou, sam tiap nimei tuang ram tiap, tu nimei tuang tak tu, tat nimei tuang chaeng tat, kakhan nimei lungning kakhan the. Tiki how silangmei, drugs tu rana, zauh zang ba lana, tuna sasi rana, hamhmei tei che palup lana, kazat kazat swmei khou chang thu, Ravguangc zauzian paan khou rui swlou mak khe. 23 years swna, 23 years luai rap pi ganv khou, 23 years luai nimei ganv khou, atuang decision hei Ravguangc khang ai lungclou ni the twna kakhanna, ai Ravguangc khang kat patna, 23 atuang tingkum chuina kathumh khou rui na, atuang theological studies hei tat thau tuang e. Mi khou tw rui na, taw phauhmei zauc key pi ganv khou, Ravguangc lev na akhang suaihiamlou kummei tei pheng how kan khan e. Mi khou tw rui thu, 23 twna sa bammei tuang tingkum khou tw rui na, taw 48 tuang chaeng kam kam bammei phauh, 47 luai rana taw 48 ta gut bammei phauh khou, zauc key pi ganv khou Ravguangc lev na, one after another Ravguangc lev na suaihiamlou kummei tei thu, ai abaanc zung nimna, ana nunc le, anow le, akai khut le, ai rav tow the tiki 23 years bam du kamei lang tei thu, ai baanc zung nimlou khang thay mak khe. Mi kummei panty khou, khou ni lungc bam gay kan de. Mi kummei panty khou lungc bammei khang ni, pa thayna lungc bammei khang ni, ai rui sei raclou nimei tuang pary hei, Sam 116 tuang 12 khou tw rui na, pary laa pat la nga rui ke, Rome chapter 12 tuang verse 1 le 2 khou tei conclusion gang khang twna kasiamhlou e. Meic guayna zauc chamlou khou na sa e, Bible rui na, Ringhpouc kamei rui akhang suaihiamloumei guay khang ti hei, ai tabui tii ni. Ringhpouc rui na, mi Sam hymeipu tuang panty khou, Sam hymeipu tuang lungning khou, Sam hymeipu tuang kaikhunc khou, Sam hymeipu tuang tampy khou, taanclou kummei, zianlou kummei suaihiam kaguay tei kamei ning pat the, kamei makumh pat the, makumh pat lana, mi nunc khang tei, mi khang tei khou, ai tabui tii ni twmei hei kalungning khou kamei ning pat the, kamei kakhan pat the, kamei makumh pat the. Kabangc khou verse 13, 14, 15 tei pa key tei, kasaek kamei rui dawloumei how puni. Ki mi Sam hymeipu hei thow ranv chu ni twna zauc pi ganv khou, baihmei Sam nunc guay thu, David tuang Sam e, Mi hei agur tuang e, agur nac tuang e, mi ruina mi tuang e twna hylou e tiki, mi tuang Psalm hei kazanc identify swna hylou mak ge. Traditionally, khatni Christian scholars gay tow ruina mi tuang Psalm hei David ruina hy tuang kan de twmei hei hymei nunc ruina, hamh e tw ruina, pana kathaymei nunc ruina salou e. Akum twna kaniw ruina mi hei David rui hy tuang khwan e twna sa tuang based on the style. Kamei rui hy bammei tuang style. Kamei ruina sinsw bammei tuang theme. Kumna sinsw tuang deliverance. Thei nimei khou rui laa duakloumei tuang. Ravguangc ram nzian tuang. Kamei rui thuanckumei tuang. Kaguay tei zauc pui ganv khou, it is very closely similar with the other Psalm tw tuang. David rui hyloumei baihmei Psalm tei rui lui hak de, katuang ram hy hei, katuang expression hei, katuang lat dui hei zauc pui ganv kum pi zaeng ruina mi hei David rui hy kan tuang kan de twna salou e. Mi saloumei tang khou kum tiki thu, mi hy bammeipu tuang kalungning, kamei hy bammei ganv tabui tuang context khou, tabui tuang chwn naina hy tuang sw ni twna zauc key pui ganv khou, Ravguangc ruina kapanty khou charynmei tuang, thow duak khou ruina zay duakloumei, kan duakloumei, hamh e tw ruina, kamei ruina, katuang zauczihmei nunc lev ding kaningna swruai ni the tw bam khou ruina katei ta thuak patloumei, kata gu duakloumei, kata gaek duakloumei kummei tuang kaganv khou ruina hy tuang khwan e twna scholars nunc ruina salou pw e. Kumna sa e, thanksgiving, kamei ruina thuanckumei tuang lam khou kamei rui saloumei hei, the psalmist ruina experience swmei kapanty khou threatening crisis guang bi ganv khou, Ravguangc khou, Apu Ravguangc, apanty khou hei duak dat ngam lakmei, kan dat ngam lakmei, hamh e tw ruina ai tat kan pat dat nuh lak nimei tuang situation ariu the. Poubauhmei nang rui ta khalou o twna kamei ruina huayna kakhou zaenghuay guang bi ganv khou Ravguangc ruina dawlouna katei ta kan duaklou tuang. O Ravguangc, nang rui ai ta taw thu kan duaklou ding the. Ravguangc, nang rui ai ta taw thu gu duaklou ding the, nang rui ai ta zay duaklou ding the. Nang rui akhang hei zu talou bammei khou, ai khou tabui mei twna sw ni. Ai thu just nang rui damcloumei mei de tiki, nang rui zu ai ta zianna taloumei hei tabui mei twna sw ni. Ai nang khang tabui tii dat ni twmei hei kamei ruina ning pat tuang e tuang e, kamei rui khan pat tuang e tuang e. Ravguangc kage mak e, ramh khat si kage mak e. Tii dat khang ni kage mak e. Kamei thu kakaipouc de, ramh guayna kaipouc de tiki, maansei nana tuang lungning khou, maansei nana tuang chwn khou, Psalm hymeipu tuang chwn khou tei pat tuang e. Kum bi ganv khou, mi tuang bam tei zaucna Old Testament ganv khou kamei rui mi tei salou tuang the. Ki New Testament ganv khou ai rui phungc gang khang e, meic guayna tei ta. Ravguangc ruina Old Testament ganv khou Psalm hymeipu khou charynmei tuang taanv talou twna, Poubauhmei nang rui taloumei kaguay thu ai laatow the. Nang rui zianloumei kaguay thu ai laatow the. Nang ruina suaihiamloumei kaguay thu manifold blessing ai laatow the tiki, ai lungc bammei panty hei nang khang tabui ai tiilou dat ni cho? Hei zu nang rui zianloumei khang tabui ganv khou aniu ruina zauc nuhmei, what blessing have I received from the Lord thus far? Ravguangc ruina apanty khou suaihiamloumei, ai laatowmei kaguay tei ntaw phauhmei tuang kaganv khou zauc pi ganv khou tabui phauh nai tha? Ley riangmei khou zauc pi ganv khou, aniu guay zauc pi ganv khou mi hei nai the. Tabui tuang suaihiam chuna nang laatow bammei, ai laatow bammei. Kathumhmei khou salvation, salvation, ringh bam. Meic guayna gut dungc bammei kaguay hei Jisu ta laatow makmei mei e twmei thu nai ni tu nuh mak khe. Ai laatow the twmei di the. Ai hei tingkauh khou kadam laa pan the twmei thu nang ni ai ni lwmmei nunc kan di the. First Peter chapter 2 tuang verse 24 e 25 tei zauc pi ganv khou how puni. Kamei ruina nang khang taloumei, ringh bam tiilou khang taloumei. Aniu paap khou rui duak pana ravchaptatmei khou lung khang kamei kahak rui thingru khou, kapumc khou aniu paap phungclou the sa ni. Nang ta ringhmei tiswlou khang, ata ringhmei tiswlou khang, paap makmeipu, kakhuay makmeipu, dih ngamlungc tuang paap kaguay phungclouna, dungc bammei maansei nunc guay tuang paap phungclouna, thingru khou guangna kamei theiclou the tui ni, thenglou the tui ni. Nang tabui swlou twna, ai tabui swlou twna, ramh khat swlou mak ge nang. Ravguangc nang zianlouna apaapna phungclou o twna nang sa mak ge. Ravguangc le nzianlouna nang akhui guayna thu phunglou o twna sa mak ge, nang, ai ni sa mak. Kumna kamei voluntarily kamei guang lana, nang khang ringh bam tiilou khang ruina, akhang ringh bam tiilou khang ruina, nang tuang khui guay, atuang khui guay, nang tuang paap guay, atuang paap guay, kamei ruina aruh khou, karuh khou singlou rana, thing ru khou kamei aniu khang ruina theilou tuang e tw e. Number one kamei ruina aniu khang taloumei hei. Psalm ruina hymeipu ruina blessing kaguay sa e ke. Ntaw aniu khou guang dat pi ganv khou ruina nang khang taloumei, Ravguangc rui taloumei hei, nang khang ringh bam tiilou khang ruina kamei kahak rui thing ru khou, kapumc khou aniu paap phunglou the sa e ne. Katuang zam guay tei rui aniu ta tigaylou the. Nangniw hei ruan maan tat kanmei lauziu nunc kum bam khwan the. Tiki ntaw thu nangniw bumaengh ta gaenglou nimei khatni gaeklou nimeipu khou guang dat the. Ntaw zay guang hanlou dat thena nang ta. Nang bumaengh khang, abumaengh khang, nang tuang kage naimei kaguay tiilou khang, guangna zang nuhmei tuang, guangna suak nuhmei tuang, guangna enjoy sw nuhmei tuang duipuak kai khou tei nang ta zay guang hanlou datna, kamei ruina nang khang bam gaymei tiilou the tw. Mipu khang tei nang tabui tii dat ni ta tuang se. Mipu khang tei nang tabui talou dat ni ta tuang. Kaneimei khou forgiveness of sin sa e ne. Nang tuang paap kuakloumei, atuang paap kuakloumei. Ravguangc le nang tuang paap kuakloumei hei, atuang paap kuakloumei hei. Psalm 103 tuang 12 khou tei zauc pha. Neih pat le neih kai dumei san kamei rui aniu paap aniu khou rui laganlou e sa e ne. Neih pat le neih kai hei lam dat nuh mak khe ne ni. Lam dat ngam mak khe. Khat si gang lam dat nuh tu mak khe. Kandih nai san zay gang tin khang ta bam tei zay gang dat ngam mak khe. Mei san nang paap tei, apaap tei kamei ruina kuaklou the tw e ne. Laganlou the tw e, zay tamlou the tw e nang khou ruina. Ningtow dat mak khe nang tuang past sin, nang tuang present sin, nang Ravguangc khou guangmei, nang Ravguangc khou guangmei na sw nang paap guay kuaklou the. Kuaklou dat makmei paap twmei mak khe ta tuang e. Ravguangc ruina nang khang taloumei khou, nang khang nzianloumei khou. Mathangc zauc key dat pi ganv khou paap kuakloumei na hamhmei ne. Peace in the storm. Aniu mi kandih khou hei Israel le Iran, Israel le Iran sw rap gang USA ruina Israel ta khamei thu aniu guay tuang zei khou pakna bam tuang the ta kha rapna ri ti guatna kathumhmei tuang kandih tuang ri sina pat nuh e ta predict sw rouna June 29 rui thay pan the ta sina. Luai bam the social media khou ni. Kathumhmei kandih kapum tuang ri khou June 29 khou ruina pat pan the. Suai dat mak khe doi twna dinc bam the. Katuakmei, khamnammei, Manipur khou Taimei re Kukimei, Nagamei re Kukimei, kat si peace mak tuang, government form sw dat ngam makmei, kat si chuzaenghmei mak tuang. Mi kumhmei chuzaenghmei makna bammei ganv khou Ravguangc ruina John chapter 14 tuang verse 27 khou zauc pi ganv khou, ai rui nangniw khang chuzaenghmei tiilou du e sa e ne. Lungc bammei kandih khou thu tamei kapna bam puni de, dawruaina bam puni de, swruai swtiatna bam puni de, kareng zauczihmei padik bam puni de tiki, ata lwmloumei, ata laaloumei nangniw khang thu, nangniw lungc khou tei, nangniw chwn khou tei chuzaenghmei nai puni de tuang. Zu zumei nai puni de tuang. Nang khou, akhou zu zumei nai puni de. Mi chuzaenghmei hei rih sw taanvmei tuang chuzaenghmei tei hamh mak ge. Agay agi taanvmei chuzaenghmei tei hamh mak ge. Kandih kan hei agay ta lana thekna kapna taanvmei chuzaenghmei tei na mak ge. Nang lungsing khou, alungsing khou Ravguangc ruina hei di katuak bammei ganv khou, hei di mei theimei sw bammei ganv khou, hei di ryanra bammei ganv khou, ai ataw thei kan ti sini na, ai ataw apanty lui kan ti sini na, akhang thu tingkauh guangcdic Ravguangc rui chamdalou tang the ni. Mi khou tei ai kuna kadam la pun de ni twna zu zumei peace tei Ravguangc rui ganlou du the tuang nang khang. Mi hei blessing de thena aniu khang. Suaihiam de the, Ravguangc rui talou dumei suaihiam de thena. Mei tuang suaihiam laatow e ta tuang e nang. Mi laatowmei khang tei nang kakhang tabui tii dat ni tuang e. Mi laatowmeipu, laatowmeipui nang kakhang tabui tii dat ni. Mathangc khou physical healings, spiritual healings, emotional healings Ravguangc rui na aniu khang tiilou the ni. Isaiah 53 verse 4 and 5 tei pa pi ganv khou how puni the. Tiki aniu phungc nimei ryanra tei, aniu rui akhaeng nimei ramsu tei kamei rui phungc lin the twe. Nang ruina ryanra nimei, ai rui ryanra nimei, nang ruina phungc nimei, ai rui phungc nimei, ryanramei, sumei, katuakmei kaguay tei kamei rui phungc linlou the. Kamei rui ryanra bammei tei Ravguangc rui riap tuang e twna aniu kakhan da ri twe, maansei nunc guay ruina kakhan da ri twe. Mei mathang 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 zauc key pi ganv khou kamei ruina phungcloumei tuang zam, kamei rui phungcloumei dandi, kamei ruina singloumei paan khou ruina nangniw gay the twna khara aniu guay 1 Peter chapter 2 verse 24 and 25 khou saloumei di kumna sa bammei Isaiah 53 tuang verse 4 and 5 khou tei ni salou dam e ta. Kamei rui phungc linlou the twe. Nang tei ta healing swlou the spiritually. Nang tei ta emotionally healing swlou the. Nang ta physically healing swlou the. Mei healing sei huayney rap, daw rap, Ravguangc khou pou rou rap, daw rap, Ravguangc khou silou rap, ai gay rap ta bam mak nuh e. It may take times, kaganv la bam nuh e ki, Ravguangc le nang tei ta tigaylou the si, nang rui ai ta tiguang sa, mi khang tei nang tabui tii da ni cho, nang tabui kakhang tii ni cho ta. Provision. Mathangc khou zauc ta bi ganv khou healing na hamh mak ge, provision and protection ni nai da re. Psalm 100, sorry, Psalm 103 tuang verse 1 le 1 khou tei, khatni 101 khou rui tuang 5 re 7 tei, 5 khou rui 7 nganv tei pa tei how puni. Ringhpouc hei ata gaekloumei, gaengloumei pu e, akhang gat dat tuang nai lak khe. Ringhpouc hei kamei ta gaengloumei, ata gaengloumei pu ti tuang thu, nang khang gat dat lak khe ta tuang. Tabui gat mak khang, bumaengh panty khou gatmei twmei nai dat lak khe tu e. Nang khang akhang gatmei twmei nai dat lak khe tu e. Gatmei khou tabui gat bam tuang, physical ni de, spiritual ni de, aniu guay emotional ni de, gatmei nai dat lak khe tu e. Kazaeng thu kamei hei provider, kamei supplier e. Aniu guay Philippians chapter 4 tuang verse 19 khou tei zauc e tei how puni e. Ai hi kazauhlou mak khe. Zauc tei nai puni e. Mi khou tabui kumna salou bo, My God shall supply all your needs, sa e ne. Nang khang kage naimei kaguay, kage di de, nang kahawmei kaguay tu sa mak ge. Nang khang kage naimei kaguay, lwmloumei guay khang kage naimei kaguay tei, Aravguangc, ai kalum bammei Ravguangc, ai rui thuanc bammei Ravguangc, ai rui champouh bammei Ravguangc, kamei rui supply sw puni tu e. Akum twna kamei supply sw ngam tuang, kamei thu gatmei twmei mak khe, kamei thu kakaipouc di the si. Ramh kaguayna kakaipouc di the. Mi ramh guayna tuang kaipouc swna lungc bammei aniu guay, gatna lungc bammei hei aniu akumh bam twna cho twna chak guak khang ni ge nai. Kamei khou provision tiiloumei na hamh mak ne, protection ni na de. Mathangc tuang verse 121 tuang verse 5 khou tei pa e thei, Ringhpouc rui nang ta gaeklou puni. Tabui khou rui na, kalaan neihmik. Kalaan neihmik twmei hei neihmik nai bampui bangc khou bam bammei maansei guay, mei neihmik bangc khou nai bammei katuakmei kaguay khou rui na, maansei nana aniu ta gaeklou puni tu e ne. Mi khou neihmik twna bo, zingbangc bu rui ni sa e ne. Zingbangc zing khou bu pat bammei khou rui ni nang tei ta gaeklou puni de tu e. Mei na khou di hei kumna mak ge, simei guay khou rui gaeklou puni sa e ne. Gaeklou puni, gaeklou bam puni dat the. Grammar zauc e tei ni, gaeklou puni, gaeklou bam puni dat the. Continuous de na, one time nang tei ta kanduakloumei na mak ge, one time nang tei ta gaeklou bam khatna mak ge, simei guay khou rui na continuous nang rui na Ravguangc khou bamna ring bampui san nang ta gaeklou bam puni tu e, ai ta gaeklou bam puni tu e. English khou zauc e tei how than chui puni, ki akai la khou ni na gaeklou bam puni ta bam de. Sa hi chui haklou bam e. Nzianmei guay, Ravguangc le na hei tuang suaihiam, hei tuang zauzian kaguay Ravguangc le nang khang tiilou bam e. Mi tuang blessing kaguay, mi tuang blessing, mi tuang suaihiam, mi tuang zauzian kaguay nang ravtowna bam e, ai laatowna bam e, ai lungctowna bam e, nang lungctowna bam e. Lungctowna bammei aniu meic kaguayna hei, ai mi tuang hylou bammei tuang paeng khou rui na katina hylou nimei hei, ana kathumh nai e. Ana kathumh naimei pang khou, alungning khou ai rui khanmei hei, ganv thumh pang khou, ganvdaihmei class 11 ku the, secondmei class 8 ku the, alaumeipu KG 2 ku the. Kuna bammei khou, zauc pi ganv khou kaniw tuang personalities baih ngam e. Baih ngam bam pi ganv khou, alaumeipu hei tina baihmeina how tuang, baihmeina samei ku gaymei biak thu the. Baihmeina how tuang pi ganv khou, ai kahak akhou rui kahaw ni the tuang e. Ai kahak hei, mi na hei, aphaan Ravguangc tuang taanv ti taanv ni twmei lungning pat mak e ni. Kachai bungc ta ning pat e ni ai. Kachai bungc kaneimei ta. Ravguangc tuang taanv hei akai khou ganv khat thu taanv mak nuh mak ge. Ganv thumh pang khou ganv khat thu taanv mak nuh mak ge. Gandaihmei nang sw nina de, tei di na. Gandaihmei khou kai na ai. Gaymei tii pat ni. Twna ning mak ge ki taw thiam twna gaymei bam tini tu thay mak ge ni. Thuan dau tingkum pangu tang kummei rui thu decide sw ngam pung e twna ning e. Aniu hei gaymei first class patmei tei tei hei. NEET exam tha khang coaching laa thu, ta tuang. Ni, hamhmei tei first class pat pi ganv khou UPSC exam tha khang nang sw thu ta tuang. First class patmei nang Ravguangc siamruai khou sw thu de, twna samei pui, samei pu hei how rau hak tuang. Ravguangc le nang panty khou apanty khang thu zu tiilou bam. Ravguangc le nang panty khou nang panty khou thu blessing after blessing tiilou bam. Tiki ning se ning pat mak e ni. Kakhan se khan pat mak e ni. Third class ta dina aniu. Third khou pass swmei, ai kummei ta dina. Ravguangc tuang taanv taanv patmei. Akai ni chana ganv chanei pang khou ai galau liangmei the. Khu liangmei. Thiam ni thiam liang, lun ni si liang, twmei Ravguangc khang. Akai thu akai rui tii pat tuang na mak ge. Ai rui na decide sw tuang de, Ravguangc rui kawlou twna. Apui apu hei non-Christian swna, mak kan ti thena. Arana decide sw tuang de. Ravguangc tuang taanv khou ai taanv zauc ni the twna. Decide sw de. Mi atuang testimony thu neih khat ra da khou. Ravguangc khang tii pat ni ta mak tuang. Seidouna ai Thanksgiving program khat, aram church member tuang khat ta re. Tat pi ganv khou kakai ni, mathang, mathang, mathang sa kei pi ganv khou gaanvmei na khat namei, mei thu pastor sw ni the tuai. Alungning khou thu zu, zu thakmei tuang limcha rap lou kumna kakhatlou e mei nungc ta. Gaanvmei na khat namei hei, mei thu tabui bui bam se, apa ama ta makuat nimei thena nang thu government service gayna swmei tei nuhmei doi. Twmei kummei machun nai bam puni ni, twna mei lungning khou khan tuang, khan tiki. Kamei thu, kachai pi nunc guay thu, tabui bui bam sina katuang katuang. Maths la ra ngai ke kum kani di the, ki, NEET exam tha khang chamdan bam the, khat lena, economics lana kum kani, sorry, commerce lana kum kani the twna ra bam tuang, alau liangmei pu sa kai ki, mei thu taw class 7 khou bam the, kamei thu pastor sw ni the, ta salou the, ta kalumlou tho, tabui khou, charin bram nei la nei la tuang, mei kummei kaikhun azuh dou nai bam pu chu ni twna, arana ningna kakhan e. Ai zei ku luang khou pastor guang sw rey liangmei kum. Class 10 pass swmei guay, class 12 pass swmei guay, ti ta felicitation program lana question than tuang. Nang class 10 pass sw the, tabui subject lana, tabui taanv e, tabui sw ni ta khan bam tuang. Mathang, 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 mathang than gu the. Doctor sw ni e, engineer sw ni e, sibaimei daihmei sw ni e, sa tut tak tuang. Ta ni questionnaire khang lou tuang. Ai ni gang than ki, twna pui khat le daw tuang. Alung how e, mei twna pui ta. Ai lakat si sa pat mak e, alung howna. Ai gangna kadaeng khou microphone tii rap ki. Ai la sa reymei. Ta tuang kamei rui na. Kumna sa bo gang khou. Apou, pastor, na lung gaylou rio, taw aniu alau de he, aniu taw sa bammei hei, kachang chak aniu sw pan the, twmei thu aniu taw sa ngam mak he, class 10 na de. Kummei zaeng khou na, theological train sw nimei, maansei gang katna se gaanv ru dawmei khou sa mak e, twna, nang zaeng si riu de. Kadi tuang se mi na khou, alungning khou kakhan bammei. Ai sa pat mak hei na. Alungning khou khan tuang, gaanv ruhna kanei daw tei ta, felicitation program swna, mathang, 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 than kei biang khou, theological train swna, ai Ravguangc siamruai sw ni twmei hei, zei ku luang, kailuangc khou, gaanv ruh kanei matric pass swmei ganv khou, mak bammei kum tari sw ni twna, alungning khou kakhanna, question ata than tho, sa than the ta gang ke, twna pui khat lena kum sa daw tuang ni. Mak i ne riu khou. Ravguangc le zu zianloumei mak e. Muangna sa, taanv taanv mak tuang. Kamuang, kamuang tu sa dei. Ni, muang, muang tu sa chui the. Muang, muang tuang Christian lam sw sw de tu. Mi kandih khou peace twmei khou. Sa dang ngam makmei peace lam nai nai pun de ki. Aniu muang le, aniu ta le cham mak tuang. Pi zaeng khou na, Ravguangc le na nang khang provision, protection tiilouna bam di sini na, aniu guay Ravguangc khang kumlou ne twmei ning pat mak e ta tuang e. Kham liangmei khou provision khatni protection na na mak e. Nang ta tei ta kaganv kathuina khou chengzaylou khang rui na, Bumaengh Nthanmei tuang kaipat nang khang tiilou e ne. Nang khang indwelling of the Holy Spirit tiilou e ne. Nang khou lungcna bam e ne, akhou lungcna bam e ne. Hei zu Ravguangc rui aniu panty khou taanclou kanmei khatni nzianlou kanmei guay khang tei aniu tabui kakhang tii dat ni. Hei zu taanclou kan the. Karuh khou hykeylou kanmei hei zu taanclou the. Khang tabui tii dat ni. Ravguangc hei demand sw rang mak ge nang ta. Tiki Ravguangc hei mpeyna jealous swmei Ravguangc e. Kanac rui na kadaeng guangna kamei rui bam twnna bammei mpeyna kahawmei Ravguangc e. Kum pi zaeng khou na kamei rui na nang khou neymei thu nang tuang panty kapwm ta kamei rui ney e. Pa zauc tio. Romans chapter 12 verse 1 tei, aniu pumc hei Ravguangc khang rey patloumei khatni kata tipianloumei nring ravcha swna khaenglou o. Mi hei kumna nangniw Ravguangc ta kalum nipui thau e. Karuh lang tei ai hy ti mak nai, first stanza rang tei, Bible verse tuang stanza rang tei hy ti mak nai. Ntaw thu, Ravguangc rui hei zu taanclou kanmei tei nang zauc lana ra ke, nang tin lana ra ke, nang tuang pumc, atuang pumc tei Ravguangc khang rey patloumei khatni kata tipianloumei nring ravcha swna khaenglou o sa e ne. Nring kaipat swna. Ntawmei tuang Bible khou zauc e ta, nring kaipat swna tiipat tho sa e, nang pumc ta, apumc ta. Nang pumc hei tiipat nang mak bam khwan sini na, nang lungning tei tiipat tho. Nang lungning tei tiipat ngam mak, nang chwn tei tiipat tho, nang tuang makum tei tiipat tho. Mi ki aniu tuang pumc, aniu tuang lungning, aniu tuang chwn, aniu tuang khailiak, aniu tuang lamchat kapwm hei Ravguangc nang rui hei zu taancloumei khang ai asei thu nang khang tiipat the, tiipat nina de tw e ne. Nang tiipatlou mak nang the tei thu, nang nac tiipat tho. Nang nac tiipatlou mak nang the tei thu, nang tow tiipat tho. Tiipat ra kho twna agenda phungc ku ra kho twmei sa ni e. Kazaeng thu Ravguangc rui na ney thena si, Ravguangc rui na sa thena, hei zu ai rui taanclou kanmei khang nang tabui tii dat ni twna. Hei zu nang khang suaihiamlou kanmei guay khang tabui tii dat ni twna sa e. Kaneimei khou nang pumc tiipatmei na ram mak ge. Nang latpiuna lungc o tw e. Ata latpiuna lungc o tw e. Nangniw ata nzian e thei alat piu puni tw e ne. Nangniw ata nzian thei alat piu puni tw e. Jisu ta nzian the, aniu muang rui sa the, ki aniu lat piu bam dai. Mathang zauc da kho. Tabui sa dat bo. Ntaw hei kamei rui nang tuang pumc kaguay tii tho, alat piu tho sa e. Kummei tei thu nang khang ai taancloumei tei nang taanc dauh bam the twmei how the. Ntaw mathang khou zauc keyna love for others sa dat hei ne. Meic baihmei ta nzian ni de tw e. Mi khou Bible na sa tuang de, Matthew chapter 25 tuang verse 40 khou, ai rui nangniw khou kaling siakna sa tuang e. Achana pang khou nthiam liangmei gaanv khat khou nangniw rui swloumei tei akhou swlou tuang the twna guangc tei rui daw puni sa e ne. Lungc chamna bammei, nangniw bam chamna bam bammei, Taimei bam gun du, Tazuangmei bam gun du, Kungsaimei bam gun du, Muslimmei bam gun du, bam bammei maansei nunc guay ta tei ta nang nzianna, kadanna, champouna, chakhwang swna, karengmei tuang chwn makna, Ravguangc rui na nang ta nzianloumei kum, ata nzianloumei kum, nzianloumei kahak tei Ravguangc ta nzian bam tuang di the tw e ne. Sw bam de sw ni, sw bam mak sw ni twmei thu, kakaipouc pou, kakaipei pei, ai rui na thay khang di the. Mi hei Ravguangc kamei rui taancloumei khou aniu guay Ravguangc ta tei ta nzianmei nunc rui na taanc dauh dat nimei tuang taanv the tw e. Khat ta nzianmei khat le khat ta. Kabangc zauc key dat pi ganv khou, John chapter 13 tuang verse 34 e, 35 tei zauc dat pi ganv, nangniw khat khat ta nzian o, ai rui nangniw ta nzianmei hei kumna, nzianmei ramzian sini na, nzian nimei ramzian sini na chinlou e. Jisu rui na aniu ta nzianloumei ramzian di kumna ganv khat ta nzian nina de tw e. Ai nzian e twna samei na hamh makmei. Nzianmei ramzian hei, Jisu rui nang ta nzianlouna, nang khang ringh bam tiilouna, nang khang kage naimei kaguay supply swloumei ramzian di kumna nzian nina de tw e. Nangniw khat khat ta nzian nina e, sa e. Kamei rui nzianloumei tei kumna khat khat ta tei ta aniu nzian nina de tw e. Nangniw khat khat ta nzian the thei, nangniw hei aziap nunc e twmei meic guay rui thay puni. Preaching kage nai lang mak e. Mei kauna, bazar tatna, ai Christian e twna nang san piang khou hylouna tat bam khou mak e. Nang rui na nzianna kadan bammei, ai rui nzianna kadan bammei, nang rui nzianna sa bammei, ai rui nzianna sa bammei, nang tuang action, nang tuang behaviors, nang tuang attitudes, kaguay tei rui na Jisu Khrista ziap e twmei how puni twe. Mi khang hei rui na Jisu Khrista aniu kaipouc, aniu Ravguangc rui na nang tei ta nzianmei ramzian hei, hei ramzian phou nzianlou the. Kum pi zaeng khou tao thu, nang nzianmei laatowna, suaihiam laatowna lungmei na khat sw pi zaeng khou tao thu, nang ni na mbaanv kandih khou lungcna, mi hei lungc ndauh ta thu ta tuang si. Lungc ndauh pat thu tuang. Kummei tei tei, nang ata tei ta Ravguangc e twna laalouna, ai rui suaihiamlou bammei kaguay ta ndauhna bam tuang di the ta tuang. Response swna bam tuang di the ta tuang. Nzianmei guay le, mi hei Bible rui na saloumei latkaeng the. Aniu guay rui na zauc pi ganv khou, Ravguangc rui na saloumei love for others hei, aniu ta nzianmei na nzian khang, aniu ta tei ta kadanmei na ta kadan khang, aniu khang lam gaymei tiiloumei na ta tii khangna bammei tuang swn tei maan e pi za the. Ai rui na rey khou, Dimapur bammei ganv khou, political arena khou bam bammei ganv khat ta pary racloumei tuang kaganv akhat nai kan e. Ai alau si de he, now kaw mak he, kum bammei ganv khou ai rui kumna salou e. Church khou bam bammei ai kummei thu political tuang lunghing tigutlou lang makmei gay e, twna ai racloumei. Mi khou kumna tabui ganv khou, ai thu bengmei rui ni duang puni, mumei rui ni duang puni, diakmei rui ni duang puni, baihbaihmei rui ni duang puni. Kum pi zaeng khou ata tei ta identify sw pat khang na thu lat salou riu twmei. Congress mei rui na guangna Congress mei sw ra kho twmei lat salou riu. BJP mei guang rui na BJP mei sw ra kho twna salou riu. Akhang Ravguangc rui na maansei swna, meic phamei khat swna, broadcast sw nuhmei maansei akhat swna, ata ta Ravguangc rui damc guanglou pi zaeng khou na, atuang ballot paper hei secret ballot paper swna ai thu pakei ni de. Syan ni tii bam nang e, amei sw khou ta ni salou nang e. Kazaeng thu bam bammei kaguay hei amei sin the, Ravguangc rui na. Congress ni amei, BJP ni amei, tabui tabui dol hei zumei ni amei e. Kum pi zaeng khou na, mi ta tei tu khou siamruai sw suina sw bam o tei thu, adaeng khou thu party tuang mentality naina guanglou riu twmei pary hei ai raclou e. Nzianmei guay le, aniu hei khaklangmei tuang swn, khaklangmei tuang lungning nai tan e aniu khou. Kumna lungcgay maimei, than tik thiak maimei nai tei, twna nunc nina mei na ta nzian hian kum tuang, kahilou ni, tanlou ni diang kum tuang, kanu bat thut thut patmei na tei thu nzian mak dat kum tuang. Ni khaklangmei aniu tuang chwn khou hei patna bammei the. Kumna rang ki karat sa simaimei, kakhei liak simaimei ta tei tei ni aniu duang ni mak tuang. Duang lang ki katei ta kakhei riak ti chumhlou ni twmei tuang lungning mak tuang, khaklangmei lungning. Jisu aniu pam khou guang lana kamei rui hei zu taanc bammei ganv khou tei khaklanglouna swlou e tei aniu tawmei tuang panty ram lung lungc bam puni da. Kamei khaklang mak e. Paapmei le ni kamei duang e. Charuan changmei thei ni kamei tat e. Tat lang kamei convince sw khang sw e. Kamei ta laatow dana lungc guang damei Paul nina mi kummuina lungclou e. Jews mei ta tei ta ngam khang rui na Jews tuang thiak sw e. Gentile mei ta ngam khang rui na Gentile mei tuang thiak swna kamei tat e. Pi zaeng khou aniu nina Ravguangc na khat swna suaihiam, Ravguangc rui na suaihiamloumei hei zu laatowmei nunc swna aniu nina, o, Ravguangc tuang suaihiam laatowmei mei akhat ding e twmei lianna lungc ni tei thu, aniu pumc kaguay hei Ravguangc tuang tiipatlouna, aniu Ravguangc tuang lat piuna, khat le khat tei ta nzianna, meic kai ram ta, mi hei akaimei e, mi akaimei hamhmei twmei makna, meic guayna cham ram ram nzian pi ganv khou, o, kamei hei Jisu tuang ziap ding e twmei nang muang rui na, amuang rui sa mak sina, nang lwnlung rui na, alwnlung rui na, nang kheiriak rui na, akheiriak rui na lian puni twmei hei na Bible rui na lianlou the, Bible salou the. Pi zaeng khou na meic guayna, Ravguangc rui na nang khang, akhang hei zu nzianna taanclou kamei kaguay tei akhat, akhat khat swna chak kei pi ganv khou, Ravguangc ruina nang khou naimei, akhou naimei tho, nang panty tei, apanty tei, whole being, nang tuang panty kapum tei Ravguangc khang tii tho sa e. Katuang de the sa e. Mi sa bammei khou nina Bible khou nai tan de. Sa bammei khou nina Corinthian khou tei hylou tan de. Tii tho sa e. Tii kan e tei thu, kamei ta tei ta, nang panty khou, apanty khou tiilou tuang de thena, kamei ruina samei kaguay tei piuna lung nina de the tw e. Piuna lungc guang kan the tei thu, nang hei, ai hei, kandih khou lungc bammei kaguay ta akhatna swna zauc nina de the tw e. Akhatna swna, mei ruina Ruangmei e, mei ruina Kungsaimei e, mei ruina Taimei e, mei ruina Muslimmei e twna aniu mik khou how bam se thu, khak langna judgmental tuang lungning makna, Ravguangc ruina damcloumei maansei nunc ding ni, mei nunc khang hei Ravguangc tuang chamv gaymei dinclouna akumhmei tei karingh bam thay kan puni chu ni twmei tuang kadanmei naina nzianna lungc o twmei hei Ravguangc ruina aniu khang kadiloumei tuang lat the. Chuloumei kaguay, ningtowloumei kaguay khou, mi tuang para hei zauclouna, Ravguangc ruina akhang hei zu taanclou ding the. Akhou ruina taanc dat khang asei pary pou rui salou dumei thu kathumhna ding e. Aniu tuang pumc kaguay Ravguangc khang tii pat lana, kalat piu rana, meic gaanv khat tei ta Ravguangc ruina nzianloumei ram nzian kumna nzian datna lungc khang twmei hei Ravguangc khou aniu rui tii ngammei tuang, Ravguangc khou aniu rui taanclou ngammei tuang, Ravguangc khou aniu rui lungc lianlou ngammei tuang ding e twmei hei kakhatlouna lungclou kho twmei salouna luaimei sw e. Ravguangc ruina meic guayna khou suaihiam pham phana tiiloumei sw kan diu tho.